Levatevi stupidi cd Accediamo il pc Schifoso Gli ho levato windows 3 1 E gli ho messo windows 95 Ma che cazzo Valentissimo Porca puttana Fanculo Ora gli riavvio il pc E gli reinstallo windows 3 1 Cazzo Cazzo Devo mettergli windows 3 1 di nuovo E i driver dove minchia li trovo Ma gli devo reinstallare calmira E anche internet explorer Minchia E mi devo vedere i video porno Cazzo Come faccio quando installerò windows 3 1 non c'è manco il flash player Minchia Vi levate stupidi cd BASTARDOOOOOPICI Che avevo comprato dei cinesi Perchè ho comprato questo pilici Anche se l'ho comprato 1 euro xd Che bello Che bello Dopo un anno ha caricato Porca puttana Si è bloccato Un'altra volta Giuro che questo pc Lo buttò fuori dalla finestra Sono più incazzato Di non so che cussare Ho preso un virus Computer vai a farti fottere Minchia Minchia Mi si è incantato la tastiera Che vergogna Un tizio tedesco Che si cincanta la tastiera E che urla come un matto Io gli darei la condanna Al manicomio Minchia Tizio Adelergastolo Ti ci metti anche tu Ahahah Vi batterò a tutti In questo gioco Super Mario Sto per superare Il mio record Cazzo Mi si è chiusa la finestra Nooo Sono stanco Uff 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 Nooo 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 Gli incollo il tasto Che non mi posso permettere Una nuova tastiera ecco qui li conto 1 2 3 se ci sono tutti ora le incollo fatto come nuovo cazzo non ce lo faccio più basta computer se tu non ti blocchi più io e non ti faccio più del male fanculo ti sei bloccato di nuovo ora ci penso io ho te fanculo computer nel cazzo fottiti minchia uffa non lo posso più stare con te uffa minchia non so che fare sono disperto buona ma ah Grazie a tutti